Sevgili izleyenler, Ramazan-ı Şerif'in 7. gününde Kur'an'la mukabele ile buluşmak üzere Kur'an-ı Kerim'in bereketini, nurunu evimize, dünyamıza, bütün hayatımıza yaymak için, onunla şereflenmek için beraber olduk, beraberiz. Rabbim inşallah bugün de Kur'an-ı Kerim'in 7. cüzünü, yani Maide Suresi'nin 83. ayetinden ileri doğru devam edeceğiz. Okuyabilmeyi, bitirebilmeyi, Kur'an-ı Kerim'i hatmedebilmeyi bize nasip eylesin. Hep beraber Eûzü Besmele'mizi çekelim ve mukabelemize başlayalım inşallah. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنْزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَنْ يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم
متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين
يَوْمَ يَجْمَعُ اللَّهُ الرُّسُلَ فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا إِنَّكَ أَنْتَ عَلَّامُ الْغُيُوبِ إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفق فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض
يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير قل أي شيء أكبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشأ الله يضلله ومن يشأ يجعله على صراط مستقيم قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء
حتى إذا فرحوا بما أوتوا وأخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تقود الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة
حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون وذل الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي
شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر
قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون صدق الله العظيم آمين يا رب العالمين Kur'an-ı Kerim'in nurundan, Habibi'nin muhabbetinden bizleri ayırma. Ya Rab, merhamet kalplerimizin tükenmez hazinesi olsun. Ya Rab, lütfen keremen beni nefsani ve dünya lezzetlerinden muhafaza eyle. Ya Rabbi bizleri de gerçek sultanlık olan, kulluğunda son nefesimize kadar istikamet üzere eyle. Amin. Ya Rab, muhabbet ve rızan saadet cennetlerimiz olsun. Amin. Kapından, katından bizleri boş çevirme ya Rabbi. Amin. Aman ya Rab, mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine, duaların reddolunmayacağı bu ay hürmetine, Ya Rab, dualarımızı kabul eyle. Amin. İlahi Ya Rab, günahlarımızı affeyle. Sana açılan bu elleri
ne olur reddetme ya Rabbi. İlahi ya Rab, bütün günahlarımızla, bütün ahvalimizle huzurundayız. Sen affetmezsen bizleri kim affeder ya Rab? Ne olur dualarımızı kabul eyle. İlahi ya Rab, bu mübarek atmosferi, bu mübarek Ramazan-ı Şerifi cümlemiz hakkında ya Rab hayırlı eyle, bereketli eyle. Aman ya Rab. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine bizleri nail eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, kıymetli izleyiciler, Allah Teala mukabelelerimizi kabul etsin. İnşallah birazdan İstanbul'un meşhur hafızlarından Hafız Veysel Kılıç Hocam'dan kasideler dinleyeceğiz. Beraber olmak üzere efendim. Sevgili izleyenler, Ramazan-ı Şerif'in 7. gününe ulaştık. Mukabelelerimizi okuduk. Allah kabul etsin. Bugün hangi ayetleri okuduk? Maide suresinin 83. ayetinden sonuna kadar okuduk. Ardından En'am suresine başladık. En'am suresinin 1. ayetinden 110. ayetine kadar okuduk. Allah'ın izniyle inşallah yarın da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün Sinan eseri olan camimize yine Mimar Sinan'ın eseri Sinan Paşa Camii'nin müezzini Hafız Veysel Kılıç Hocam teşrif ettiler. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Ramazan-ı Şerif'iniz mübarek olsun. Birazdan inşallah sizlerle hocamın o güzel sesinden kasideler, ilahiler dinleyeceğiz. Lütfen bir yere ayrılmayınız. Tabii ki sizlerin soruları var, sorulara geçeceğiz. Sorulara geçmeden önce okuduğumuz ayetlerde bizlere hangi mesajlar vardı? Bir defa Maide suresinin son içinde bulunduğu o ayetleri anlattıktan sonra En'am suresine geçmek istiyorum. Maide suresinde sofra kelimesinin anlamı birkaç ayette, onun ehemmiyetiyle alakalı ayetler geliyor. Yolsuzluklar, helaller, haramlar, yaptığımız işlerin karşılığı olan mükafatlar, yine ilişkiler, güzellikler, içki, kumar ve falın dinimizce yasaklanması, özellikle ey iman edenler, ey müminler diyerek Allah Teala'nın bunlardan bizim uzak kalmaması hususundaki nehyedici ayetlerini okuduk. Tevbe ve geçmişteki günahlarımızın affını, özellikle bu mübarek Ramazan ayında hayırda yarışınız, hayırda öncüler olunuz ayetini okumuş olmak mana olarak bizleri de çok etkiledi. Çünkü hayırda yarışmak en güzel şeydir. Kim hayırda yarışırsa, hayır peşinde koşar, hayıra öncülük ederse işleyenlerin de sevabını üzerine almış olur. Hiç eksilmeksizin. Bu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesi. Evet efendim. Ardından En'am suresine geçtik. Maide suresi Medine'de medeni olan surelerden, Medine'de nazil olanlardandı. En'am suresi de Mekke-i Mükerreme'de nazil olan surelerdendir. Evet, Mekke'de nazil olan bu sure 165 ayettir tamamı. Bu ayetlerde nelerden bahsediyor Hak Teala? Tevhide, adalete, peygamberliğe, ahirete imanı, Allah'a imanı, küfür ve batılın, kötü işlerin sonunun ne olacağını, temel ahlak kurallarımızın ne olduğunu bizlere müjdeliyor. Dönüşümüzün, bu dünya hayatının sonunda dönüşümüzün sadece ve sadece Allah'a olacağını bizlere anlatıyor. Kur'an'daki her haberin, her olayın bir gün mutlaka gerçekleşeceğini Kur'an-ı Kerim bizlere müjdeliyor. Rabbim Kur'an-ı Kerim'in şefaatine bizleri nail eylesin. Evet, yine sizlerin sorularıyla Ramazan-ı Şerif bereketli geçiyor. Çokça sorular gönderiyorsunuz. Allah razı olsun. Bizleri çalıştırıyor, hazırlanıyor ve sizlere cevaplar vermek durumunda bırakıyorsunuz. Biz bundan memnunuz. Çünkü bundan mesulüz, bu bilgileri sizlerle paylaşmak ve hayatı sizlerle paylaşarak daha anlamlı hale getirmek durumundayız. Evet, ilk sorumuzu alabiliriz. Ayetel Kürsi'yi, yani estağfirullah, Allahu la ilahe diye başlayan bu ayeti okumak ve ardından tesbihe üflemenin bir faydası, bir anlamı var mıdır diye bir izleyicimiz sormuş.
Muhtemelen camilerde görünen bir hadise. Evde de bazen annelerin böyle üflü üflerler değil mi efendim? Evet, tesbihe üflemenin dinimizce herhangi bir hükmü yoktur. Bu tamamen bizim kültürümüze yerleşmiş bir adettir. Ancak tabii burada tesbihe değil de insanlar kendi üzerlerine üflüyorlar. Yani herhangi bir kazadan, beladan, nazardan uzak kalmak için tesbih önde kaldığı için tesbihe doğru üflüyormuş gibi oluyorlar. Yoksa tesbihte herhangi bir kutsiyet, okuduğumuz tesbihte birazdan çekeceğimiz Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekberlere bir katkı söz konusu değildir. Tesbihi de orada takdis etmiyoruz. Dolayısıyla bazı hallerimiz farkında olmadan alışkanlık haline geliyor. Bunları da biraz daha dikkatli yapmakta fayda var efendim. Hocaların, camideki imamların cuma vaktinde ben çok dikkat ediyorum sağ ayakla hutbeye çıkmalarını. Bunun bir ehemmiyeti var mıdır diye bir izleyicimiz dikkat etmiş, merak etmiş, sormuşlar. Hayır, bu davranışlar hutbenin adabından ve sünnetindendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'de, Mekke-i Mükerreme'de hutbeye çıkarken, hutbesini irad etmek üzere minbere çıkarken sağ ayağıyla başlar ve adımlarını yukarı doğru ona doğru atarmış. Tabii ki o zaman kütük vardı, kaç basamaktı, birkaç basamak olduğu rivayet ediliyor. Bugünkü anlamda çok yüksek minberler yoktu, değil mi hocam? O zaman sadece malum bir hurma kütüğün üzerinde olunuyordu. Sonradan işte basamaklı şekilde merdivenli minberler yapıldı. Bugün itibariyle yine aynı şekilde devam eden merdiven basamakları halinde yapılmış olan minberlerden irade ediliyor hutbelerimiz camilerimizde. Mesela bir de hocam bizim camilerimiz yüksekçe oluyor. Yani o günkü anlamda böyle bir kat değil de birkaç katlı camiler var. Mesela bu caminin üst katı var. Sizin caminde üst katı var mı hocam? Yok. Bizde sadece müezzinlik mahfili var. Hı hı. İkinci katı yok. Belki de cemaatin artmasından dolayı minber basamakların yükselmiş olma durumu var mıdır hocam? Doğrudur efendim. Onun için cemaatimiz imamı, imam efendiyi hatibi hutbede rahat dinleyebilmesi, görebilmesi, göz temasının olması için minber basamakları da ona göre yükselmiştir ihtiyaçlara göre. Evet, üçüncü sorumuz aslında toplumun içerisinde insanlarla karşılaştığımızda hep sorulan sorulardan bir tanesi. Hocam imam nikahı geçerli midir? Aileden habersiz nikah kıyılır mı? Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde nikah resmi olarak kıyılmadıkça resmen şahıslar birbirinin eşi olarak görülmez efendim. Zaten bizler de nikahın duasını yaparız. Resmi nikahı kıyılan insanın dini nikahını kıyarız. Ve insanlar da resmi nikah kıymadan dini nikah kıydıkları an bazı sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. En önemlisi hanımefendiler burada mağdur oluyorlar. Beyefendi nikahını hanımefendiyle kıydıktan sonra bir gün geliyor ben senden bıktım diyor. Çekiyor gidiyor. Hanımefendi ne oluyor? Ortada kalıyor. Mahkemeye gidiyor. Mahkeme diyor ki siz karı koca gözükmüyorsunuz. Ben size ne diye muamele edeyim? Kocam diyorsun ama kocam değilsin. Kocası değilsin. Ağlamalar, sızlamalar, yakınmalar, bir takım yıpranmalar oluyor. Onun için en güzel olanı önce belediyede resmi nikahın kıyılması, ardından bir hoca efendiye gidip hocam bizim bir duamızı yapar mısınız diyerek duanın yapılarak her ikisinin birden düzgün bir şekilde yapılıp dünya evine girmesidir efendim. Evet, ben bu güzel sesli hocamız buradayken onu fazla bekletmek, sizi de sabırsızlandırmak istemiyorum. Hocamın o güzel sesinden Ramazan-ı Şerif'te güzel bir kaside dinleyelim efendim. Buyursun efendim. Meded ya Rabbel Alemin, aman ya Erhamer Rahimin.
Ya Resulallah, acep kimdir bize senden yakin? Ya Nebiyallah, seni bildik şefi'al müznibin. Biz sana ümmet olunca eyleriz gayri emin. Es-salatu ve's-selam rahmeten lil alemin. Hep senin için halkolundu bu semavatü zemin ya Resulallah. Ümmetinin mahbubusun ya Muhammed Mustafa. Sende gayri intiha es-salatu ves-selam rahmeten lil alemin. Hep senin için halkolundu bu semavat-ı zemin. Ya Resulallah, ey şefi. Bab-ı lütfundan kerem kıl etmeret ümmetindin ya Resulallah seni medet ya Erhamer Rahimin. Veysel hocama teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Allah razı olsun. Amin. Sesine zeval vermesin. Böylesi güzel kasideleri okumaya devam etsin inşallah. Evet, Ramazan-ı Şerif'in 7. gününe ulaştık. Şükürler olsun.
Biz her gün sizlerle beraber ellerimizi açıp Rabbimize münacatta bulunuyoruz, yalvarıyoruz. Her güne özel de bir dua yapıyoruz. Ramazan-ı Şerif'in 7. gününde hadi şu yedlerimizi, ellerimizi kaldıralım ve dua edelim efendim. Amin. Amin, amin, amin. Allahümme e'inni fihi ala siyamihi ve kıyamihi. وجنبني فيه من خفواته وعصمه وارزقني فيه ذكرك بدوامه بتوفيقك يا هادي المضلين أي اللهم bugünde oruç tutup ibadete durmam için bana yardımcı ol. Bugünün sürçme ve günahlarından beni uzaklaştır. Bugün de sürekli olarak seni zikretmeyi bana nasip eyle. Amin. Tevfikinle ey yolunu şaşanları hidayete erdiren Allah'ım. Duamızı kabul eyle. Amin. Amin. Evet. Kıymetli izleyenler, Allah dualarımızı kabul eylesin. Amin. Yine sizin sorularınızda günümüzü güzelleştirmeye, zenginleştirmeye çalışıyoruz. Sorular değişik değişik hususlarda, biz onları tabii sıralamaya çalışıyoruz. Size daha düzgün cevap verebilmek için. Kabirde ölmüş bir insan, kabirde ona şeytan musallat olur mu diyor. Ölmüş efendim. Dünya hayatındaki imtihanını tamamlamış. Ne yapmışsa hepsi ahirette karşısına çıkacak. Dünyada da çıkmış, o imtihanını vermiş. Kabirdeki insana şeytan musallat olmaz. Niye? Onunla işi bitmiş. Yani kabirdeki insan kalkıp bir rekat namaz kılamaz. Kalk desen kalkamaz. Kalksa da fırsatı yok. Kalkamaz. Onun için dünya hayatında nefes alıp vermenin, sağlık, sıhhatte olmanın kıymetini, kadrini iyi bilelim. Ve dünya hayatında bir Müslüman olarak, inanan olarak ne yapmamız gerekiyorsa onları yapalım. Şeytan dünyada bizimle uğraşacak. Ahirette Hak Teala'nın huzuruna çıktığımızda şeytana diyeceğiz ki, Allah'ım şeytan beni yoldan çıkardı. Şeytan da Allah Teala diyecek ki, Ya Rabbi o beni suçluyor. O zaten yola çıkmaya meyilliydi, yoldan çıktı, beni bahane ediyor. Allah Teala, benim yanımda tartışmayın. Benim yanımda çekişip durmayın, ben size zulmedecek de değilim. Kim ne yapmışsa onun karşılığını görecek diye Kur'an-ı Kerim'de ayetler bize bunları hatırlatıyor. Ne olur bu seneyi, bu Ramazan'ı, bu günü fırsat bilelim. Şu an ekranı başında izleyenler, şu anda burada olan sizler, bizler, hepimiz Allah'ın bize verdiği nimetler sayesinde ayaktayız. Bir an dahi nefsimize Rabbim bizi bırakmasın. Bırakmasın çünkü nefsine yenik düşen her şeyini kaybeder. Biz Rabbimize sığınacağız. Onun yardımıyla, onun ihsanıyla ancak ayakta durabiliriz ve güzel şeylere inşallah imza atabiliriz. Hocam, Ramazan-ı Şerif nasıl geçiyor? Beşiktaş civarında, Sinanpaşa'da camimiz dolup taşıyor mu hocam? Camimiz dolup taşıyor efendim. Biraz yol üzeri o köşedeki cami değil mi evet hocam efendim, sizinki? Evet efendim. Denizden gelen binlerce insan, evet, karadan gelen evet. Yüzlerce insan. Her gece farklı simalar, farklı cemaatlerimiz mutlaka camimizi dolduruyor, şereflendiriyor. Programlar da yapıyorsunuz. Programlar yapıyoruz. Zaman zaman Cumhur Müezzinliği içerisinde inşallah cemaatimizin gönüllerine inmek için bu sayede teşvik olsun gayesiyle inşallah bu inancımıza. Gayet güzel geçiyor efendim. Sizin gayet gibi güzel sesli şey. Hocalarımızı oralara evet. Bırakıyorlar, görevlendiriyorlar. Güzel sesleri duymak için Allah seslerini zeval vermesin. Evet. Kalben öğle namazına duran bir kişi, dil ile herhangi bir namaza niyetlense ve namazın içindeyken bunu fark etse namazını bozması gerekir mi? Soru anlaşıldı herhalde. Evet,
kalben öğle namazına duruyor. Fakat dediğiyle başka bir vakte niyet ediyor. Ne yapacak bu insan? Evet, niyet ettiği namaz neyse tekrar diliyle niyet etmesine gerek yok. Namazı da bozulmaz. Çünkü niyetlendiği namaz, kalbinden geçirdiği namazsa o namaz kabul olur. Burada bir endişeye mahal vermemek için namazını bozmasına gerek yok. Kaldığı yerden aynen devam edebilir. Çünkü asıl olan nedir? Asıl olan kalptir efendim. Kalbimiz başka, dilimiz başka söylüyorsa, kalp neyi söylüyorsa o geçerlidir. Bu insanlar arası ilişkide birazcık farklı olur tabii. Evet, şimdi birazcık da burada bulunan, sizleri de temsilen burada olan, mukabelemize iştirak eden hanımefendilerden sorular alalım. Buyurun efendim. Hocam, önce Ramazan-ı Şerifimiz bütün din kardeşlerimize hayırlı uğurlu olsun. Allah size bir soru sorabilir miyim hocam? Hacet namazı var mıdır? Hacet namazı var efendim. İnsan neye ihtiyaç duyarsa Rabbine niyaz etmek için, Rabbinden sıkıntısının, derdinin deva olması, dertlerinin ortadan kalkıp feraha çıkması için Rabbine niyaz eder ve namaz kılar. Namazı kılarken dua edeceğiz. Ya Rabbi niyet ettim, hacet namazı kılmaya diyerek 4 rekat namazı kılacağız. Bunun herhangi bir vakti yoktur. Herhangi bir vakti yok. İçinizden geldiği anda niyetinizi eder, namaza durursunuz. Ve tavsiye edilen sureler Kafirun suresi, İhlas suresi, Felak ve Nas surelerini bu 4 rekatın içerisinde okuyabilirsiniz. Allah kabul etsin. Başka sorusu olan var mı? Buyurun efendim. Hocam bir sorum olacak. Buyurun. Mikrofonu biraz yakın tutun efendim. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Sağ olun efendim. Hepimiz din kardeşiyiz. Dinimizde ikinci nikah var mıdır? Dinimizde ikinci hanımla evlenmek var mıdır? Var mıdır? Bu kadar mı sorun? Evet. Efendim Kur'an-ı Kerim tek eşle evliliği tavsiye etmiştir. Adaleti koruyamaz, eşler arasında dengeyi sağlayamazsınız ve böylece haksızlık yapmış olursunuz diyerek öncelikle tek eşliliği tavsiye etmiştir. Tek eşliliği Kur'an tavsiye ediyorsa biz tek yoldan ayrılmayacağız. İkinci eşle evlenmenin de ilk eşin rızasına bağlı olduğunu fıkıh alimleri, din büyüklerimiz kitaplarında yazmışlar. Birinci eşin rızası olduğu zaman, evet ben hastayım, ben sana bakamıyorum ve senin de bir hanımefendiyle evlenip senin ihtiyaçlarını görmesi lazım diyerek bir hanımefendi böyle bir şeyi söylerse, ikinci eşi de ikinci hanımla evlenmek isterse böyle bir şey cereyan edebilir. Ama eşten habersiz ikinci bir hanımla evlenmeyi ilk eş büyüklerimizde, efendim? Vefat etti ilk eş. İlk eş vefat ettiyse o ayrı. Evlenmemek o zaman haramdır. Çünkü teşekkür ederim. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de evlenmemizi emrediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da evleniniz, çoğalınız, ben ümmetimin çokluğuyla övüneceğim diyor, buyuruyor. Ve nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse benden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sizlerin bilakis eşi ölenlere yardımcı olmanız lazım. Artık senin bir hayat arkadaşına ihtiyacın var. Ölenle ölünmez. Ben istemiyorum dese bile iki insanı bir araya getirip onları buluşturup aile saadeti, bir yuva kurmaları, yeniden güç, kuvvet kazanmaları açısından destek olmamız lazım. Çok şükür toplumumuz bu hususta çok duyarlı. 70 yaşında bir büyüğümüz hanımını kaybetse onu bir de evlendirip baş göz ediyorlar. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Teşekkür efendim. Ederim. Evet. Hocam hayırlı Ramazanlar. Sabah namazının arkasından kaza namazı kılınabilir mi? Sabah namazının hemen ardından kaza namazı kılınmaz. Güneşin doğduğu ve güneşin battığı anda namaz kılınmaz. 45 dakika, 1 saat gibi bir süre geçtikten sonra istediğiniz namazın kazasını, nafile ibadetlerinizi, nafile namazlarınızı kılabilirsiniz efendim.
Başka sorunuz var mıydı efendim? Hocam ben de bir soru soracağım. Buyursun. Müsaadenizle. İslam dininde zorlaştırmayınız, kolaylaştırınız diye bir ilke vardır. Evet. Buna göre bazı zamanlarda acil işleri oluyor kişilerin. Öğle namazıyla ikindi namazını birleştirip kılarken nasıl olur? Yani önce sünnet sonra mı farz evet. kılınıyor? Yoksa yani şartları nelerdir? Hangi durumlarda bu olur? Evet. Savaş anında olur. Yolculuk anında olur. Ancak her şeyin en güzeli as-salatu fi evveli vaktiha. Amellerin en güzeli, amellerin en faziletlisi vaktinde, vakti girdiğinde kılınan namazdır. Bir defa namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Bu da Kur'an-ı Kerim'in müjdesi. Namazın dinimizin direği olduğunu unutmayalım. Ve her şey vaktinde güzeldir. Namaz en güzelidir. Bütün camilerin girişlerinde, direklerinde, sütunlarında, hemen camüstü kitabelerinde görürsünüz. Namazın vakti kaçmadan namazı kılınız. Namaz kılmak için acele ediniz. Cemaatle kılınız. Cemaatle kılmakta rahmet var, sevabı çok daha fazladır. Ama öğlenle ikindi arası yoldasınız. Yağmur, kış, kıyamet, otobandasınız. Durma şansınız yok. Bir istirahat yeri de yok. O müstesna. Havadasınız, uçuyorsunuz. O an müstesna. Bunlar müstesnadır. Hanımefendinin sorduğu İslam dini zorlaştırmayın, kolaylaştırın. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesidir. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Ancak namaza iş gelince nasıl sigaramız için, yemeğimiz için, muhabbetimiz için özel vakitler ayırıyorsak, kendimizi ödüllendiriyorsak, aslında namaz ile kendinizi ödüllendirebilirsiniz. Bazı havalimanlarında, bazı alışveriş merkezlerinde dua odası yazar. Namaz odası yazmaz. Gördük, İstanbul'da da var. Birebir yabancı dilden tercümesini koymuşlar. Efendim orada amin yapıldığı an Rabbine, ya Rabbi işim, gücüm, seyahatim, her şeyim hayırlı olsun, ne olur bana yardım et dediği an elini şöyle yüzüne kapatıp da vücuduna huzur geldiğini hisseder insan. Onun için vaktinde namaz kılmayı terk etmeyelim. Bu namazla ilgili soru olduğu için biraz daha genişçe cevaplamaya çalıştık. Namaz kılan insan huzur bulur. Abdesti güzel, namazını da tadili erkana düzgün bir şekilde riayet ederek kılarsa vallahi huzur bulur. Bunu yapanların yüzüne, hareketlerine bakarsak gerçekten farklı olduklarını, kazançlı olduklarını görürsünüz. Evet, şimdi bu taraftan sorularımızı alalım. Buyursun efendim. Sormak istiyorum. Buyurun. Hocam ben de Allah'ın 99 isminin faziletini öğrenmek istiyorum. Ezberlersek sevabı nedir acaba? Öncelikle Allah Teala'nın 99 ismini ezberlemek yerine Kur'an-ı Kerim'de namazda okumanız gereken, namazda rahatça okuyacağınız tecvidini, harflerin çıkışını bilerek ezberde de sıkıntı çekmeyeceğiniz sureleri ezberlemenizi tavsiye ederim. Bunu ezberlemek farz değil, sünnet de değil. Allah'ın isimlerini bilmek, onu ezberlemek yerine manalarına vakıf olmanızda fayda vardır. Allah Rauf'tur, Allah merhamet edendir. Allah acıyandır, esirgeyendir. Bunların anlamlarını bilmek, tabii ki Allah'ın Esma-ül Husna ayet bu isimlerini bilerek zikretmek, duamızın içine katmak güzeldir. Ama ezbere bilmenin bir fazileti var mıdır? Öyle bir faziletinin okuduktan sonra bizim üzerimize bir tesiri var mıdır? Bunların elbette mükafatı vardır ama Kur'an ayetleri kadar değildir efendim. Onun için Kur'an ezberlerimizi tekrar gözden geçirmemizi tavsiye ederim. Buyursunlar. Var mı sorusu olan? Mikrofonu verelim lütfen. Buyurun. Hocam iyi Ramazanlar. Ben farklı bir soru soracağım. Topluma girerken insanları tanı veya tanıma tebessümle bakmak ne kadar doğru ne kadar yanlış onu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Efendim tebessüm sadakadır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesidir. Tabii ki tebessüm deyince şu yüzümüzdeki hatlarımızı, dişlerimizin tamamını gösterecek şekilde değil. Tebessüm etmek, şöyle yüzü güzel bir şekilde göstermek, karşıdaki insanlara ben buraya kötü niyetle gelmedim. Size karşı herhangi bir kastım yok. Benden emin olun, bana eman verin. Ben buraya bir ziyarete, bir işimi görmeye geldim ve sizlere zarar vermeden çıkıp gideceğimin beden deliğiyle karşı tarafa yansıtılmasıdır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadaka, yani sadaka yerine geçecek olan bu tebessüm müjdesini hepimiz yerine getirmeliyiz. Ve toplum olarak, insanlık olarak, Müslüman gayrimüslim, bütün insanların birbirlerine tebessüm etmesi güzeldir. İnsanlar arasında muhabbeti, kaynaşmayı artırır. Herkese ne kadar? Bilmediğimiz yerde de mi? Ölçüsünce tatlı bir tebessüm her birimizin hayatını güzelleştirir. Tabii ki bazı yerlerde ciddi durmak, dikkatli durmak, teenni ile yaklaşmak halleri müstesnadır. Bunları da insan hangi yere, hangi mekana, makama giriyorsa orada buna dikkat etmelidir. Bazen de yanlış yerde tebessüm etmek, karşı insanı alaya almak, hafife almak ve karşıdaki insanın zihninde farklı şeylerin uyanmasına neden olur. Buna dikkat edelim efendim. Evet, soru var mı efendim? Buyurun. Hayırlı Ramazanlar herkese. Hocam benim bir sorum var. Hayır, yapılan hayırlar, iyilikler, günahları affeder deniliyor. Benim sorum şu, kul hakkını yapılan, başkalarına yapılan iyilikler, başkalarına olan kul hakkımızı da affeder mi, götürür mü acaba bunu? Güzel bir soru. Estağfirullah. İnnel hasenâti yudhibne seyyiât. İşte bu Kur'an'daki müjdedir. Yapılan iyilikler, güzellikler, hayır, hasenat, hayır namına yapılan bütün güzellikler, kötülükleri, hataları, günahları giderir. Affettirir. Yahu Rabbimiz hesabı kitabı en iyi bilendir ve süratle yapandır buyuruyor Kur'an. Öyleyse bizim yaptığımız hatalar 10 kişi üzerindeyse biz bir yere iyilik yaparsak onun yüzü suyu hürmetine diğerlerinin tamamını gidermeye de muktedirdir. Biz yeter ki iyilik yapmaya azmedelim. Bakınız çok güzel bir soru sordu hanımefendi. Ben başka sorusu var mı diye tekrar soracağım. Ancak bakınız, bir insan bir işi yapmaya niyetlense, güzel bir şey yapmaya niyetlense, onu yapmasa da mükafatı var. Yapamasa da mükafatı var. Böylesi mükafatı bolca güzellik veren, mükafat veren Allah'ın müjdeleri neden nail olmayalım? Allah kabul eylesin, güzellikler nasip eylesin efendim. Şimdi o güzel sesiyle Veysel hocamızdan kaside dinliyoruz efendim. Meded ya Rabbel alemin, aman ya Erhamer Rahimin. Eyle ya Şak şeyda daima talatındır ya Resulallah senin. Derd ile hasretin dir ya Resulallah senin. Ruzi şevkârım beni efganiden
Nar hasretle dilim suzan eden. Dem bedem Firkatin dir ya Resulallah senin. Merhamet kıl ben mücrimem, rahmeyle yüzü kanaya, şefkat etmek bir kesur bir çareye. Senden ziyar ey nur-i çeşmi evliya ruhum Muhammed Mustafa olsun sana canım feda ya Resulallah meded ya tabib el kulub. Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, kıymetli izleyenler. Bugünün konusu nikah. Nikahı biraz sizlerle değerlendirelim. Nikah en önemli ibadetlerden bir tanesidir. İki insanın bir araya gelmesi, iki insanın bir araya gelmesiyle bir yuva kurulması, o yuvada çocukların doğup büyümesi ve toplumun en temeli olan aile müessesesinin oluşması. Allah hepimize hayırlı aile yuvası kurmayı nasip etsin. Ekranın başında olup şu anda ben de inşallah güzel bir yuva kurmak istiyorum diyenlerin Rabbim dualarını kabul etsin. Şu an yuva sahibi olan eş, çoluk, çocuk sahibi olanlara da Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip eylesin. Efendim bir işin evveli neyse ahiri de o olur der büyükler değil mi? Niyet hayır, akıbet hayır. Biz evvelini, işin başlangıcını, binasını güzel kurarsak devamı da sonu da güzel olur inşallah. Netice itibariyle bizi diğer bütün canlılardan ayıran en büyük fark nedir? Nikahtır. Nikah hiçbir hayvanat, hiçbir nebatatta olan bir şey değildir.
sadece insanlar arasında cinslerin bir araya gelmesini olur olmaz, sıradan, olursa olur, olmazsa olmaz değil, beni yaratan Allah benim diğer yarımı, eşimi seçerken dikkat etmem gerektiğini ve dua ile sığınarak güzel bir başlangıç yapmamı müjdeliyor. Dolayısıyla bize gelen soruların içerisinde bir tane de nikahla ilgili soru vardı. Biz şöyle değerlendirelim. Dini nikah ne zaman kıyılır? Dini nikah, resmi nikah kıyıldığı gün kıyılmalıdır. En yani bir gün, iki gün öncesine kadar her şey netleşmiş, ev kurulmuş, artık nikah için saatler kalmıştır. Nikah kıyılır kıyılmaz hemen bir hoca veya gönül insanı davet edilir. Bu işi bilen birisi duasını yapar, duaya herkesin katılmasını ister ve güzel besmele ile, dua ile, Kur'an'la, hadis-i şerif ile dünya evine de girilmiş olur. Evet efendim, nikahta kaç şahit olmalıdır? Nikahta, dini nikahta iki erkek şahit bulunmalıdır. En asgarisi budur. Hanımefendi olmaz mı? Onlardan da olur. Şöyle, bir erkek yanındaki diğer ikinci şahit için iki hanımefendi bulunmalıdır. Bundan daha fazlası elbette olabilir. 100 kişi de olabilir, 1000 kişi de olabilir. Nikahı bu şekilde değerlendirebiliriz. Peki nikahı nerede kıyacağız? Dini nikahı nerede kıyacağız? Dini nikah bir ibadettir. Ama hac gibi değil. Hac ibadeti nerede olur? Kabe'de olur, Arafat'ta olur, Mina'da kurbanı kesilir ve hac orada tamamlanmış olur. Ama nikah için illa şurası olacak diye bir şart yoktur. Temiz bir mekanda, dua yapılabilecek bir yerde, şahitlerin huzurunda dini nikah gerçekleşebilir. Dini nikahta herkes abdestli mi olmalıdır? Öyle bir zorunluluk yok, ancak abdestli olmak güzel olur, hoş olur. Madem ki bir ibadet, madem ki bunun başında bir dini ifadesi var, böyle güzel bir ortamda nikahımızı gerçekleştirmek hoş olur. Efendim, Allah'a hamdolsun bizim ülkemiz bu hususta gerçekten çok duyarlı. İnsanımız mutlaka bir dini nikahımız da olsun diyerek hoca efendilere başvuruyor ve dualarını yaptırıyor. Rabbim inşallah hepimize hayırlı kısmetler, hayırlı merasimler ve dualı toplantılar ve başlangıçlar nasip etsin. Evet efendim, dini nikah hassas bir nokta, hepimizi yakından ilgilendiren, hepimizi düşündüren, evladımızın, çocuğumuzun güzel bir şekilde bir araya gelmesi, besmele ile işte başlanması açısından elbette çok güzel. Rabbim şimdiden niyazımızı, duamızı kabul eylesin. Evet, hepimizin evi, yuvası, ailesi var. Gelin isterseniz geçim sıkıntılarımız, dünya meşgalelerimizin, dertlerinin giderilmesi için Rabbimize şöyle gönülden, coşkuyla amin diyerek yalvaralım. Amin. Ya Rabbi, nefsim, malım ve dinim üzerine senin adını okurum. Ey Allah'ım, beni senin kazana razı kıl ve hakkımda takdir edilen şeyleri bana mübarek kıl ki geciktirdiğini, tehir ettiğini, acele göndermeni, peşin verdiğini de geciktirmeni istemeyeyim ya Rab. Verdiğin bütün nimetlere hamd ediyorum ya Rabbi. Şükrediyorum ya Rabbi. Hamdimi, şükrümü kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, Ramazan-ı Şerif'in 7. günde cüzümüzü, mukabelemizi okuduk.
Veysel Kılıç hocamın güzel sesinden kasideler dinledik. Allah razı olsun. Amin. Kur'an-ı Kerim'in bereketini evinize getirmeye çalıştık. Efendim Allah mukabelemizi kabul etsin, oruçlarımızı da kabul etsin. Yarın aynı saatte sizlerle buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olunuz.